ahirjir chepate kepaman ponlang Sibu Aphlam Phelangpi. Lorthemi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along kechek kebe atum aphan patta keron pon aputhak APHLC asong ahin pen mephi kekaipo. Lorthemi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along kechek kebe atum aphan patta keron pon aputhak APHLC asong ahin pen mephi kekaipo. BJP kam nai, kam nai, kam nai. BJP akhui, akhui, akhui. Tuliram Ronghang akhui, akhui, akhui. Tuliram Ronghang hai hai, hai hai, hai hai. Tuliram Ronghang hosiar, hosiar, hosiar. Sonsi Phuloni constituency arlo kedamtang Phre chiklo niphai thomkep arni Porthimi akemang 2.0 longle patta keron pon aputhak APHLC asong ahin pen kechokche athe Karbi Anglong arlo kedo kechek kebe aso aphan longle patta keron pon ke ehem kachepi atenglo pusi CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang atum aphan amephi kekaipo. Labangso along 938 pen kevang atum aphan ansi longle patta ke pipon nangji lapen kechek kebe atum aphan patumi keron pon apatta puthot ingthan thu nangji atheke ARO mondol atum rong arlo census damde pin pen kosonlo nangtum patta kepipon puta APHLC asong pen lamthe arjupo. Lapen jongsi labangso aputhak puthot chepakeng thuthelang pulote APHLC asong pen ke-erset phrungset kachesong padopon nangkokpo. Lapen mo kachesong pon along kopine akechokche kasiksak dokok pulote lake KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi klardak pen pachinipo. Akhui, akhui, akhui. BJP hosiar, hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang hosiar, hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang kam nai, kam nai, kam nai. Tuliram Ronghang go back, go back, go back. Tuliram Ronghang go back, go back, go back. Tuliram Ronghang akhui, akhui, akhui. Tuliram Ronghang. Pi apotsi nelitum ke laso amephi me kai nangkok ma pulote labangke madu atum ta chinilo, atumi si nelitum ta ketove pensi thekdun longlo. Patta kepi amukha abangsi bang akhei bang aso aphansi patta pirong, Arleng atum aphan bang kepi nangji pipesi bang akhei non tribal atum aphansi latum dak longle patta pipon rong. Ladak ke Karbi Anglong ke dak ke Sixth Schedule area ke bang akhei bang aso atum ke patta nanglong unde pule non bang akhei bang aso aphansi bang ko arat aphan patta pidet pote nelitum ke laso a Tuliram atum keklem sar ta pupe, neli ke Tuliram Ronghang lapen Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lahai atum akam keklem ke nelitum ke pinremlo, sodak pen pini ladak Kheroni abojar adung pen nelitum pinremlo, ning sodunglo, ning oilaklo, lapen non kevangji si ako laso atengsi alangtum laso akam klembomlang pulote nelitum ansose si nelitum APHLC arat ke kachesongji, lapen mo kachesong arni keso keduk kelak horok pine ke alam akedokok pulote lake Tuliram Ronghang alanglitum si CEM atumsi la adai ta che-en nangji, lapen kangtonji pu abangke nelitum ington thekthe pila. Anon keklemtang anta rong arlo patta kepi pu nane agaonbura aphan pi-am pikok pikak pusitame lake kechokche pinlang, neli longle tong kedun pone, bang longle tong kedun pone, kepunpe pin, sen bungve pin pensi alangtum longle ke patta pi pu la khut longnai pu amat klemtap klempru arat abangke nelitum ke pinremlo, kroikre sodak pen pinremlo. Alanglitum Team Karbi Anglong aphan ke amat lasi non pini penap lap kepitang apatta abang ta alanglitum jongsi chingthan thelang pote penap arni pen ame ke kekarsi ame ade kethelang, la ansose si nelitum ke council athengno anta me chesong damji laso ingtonte pulote. Karbi Anglong. La nelitum APHLC chot kalilo, Karbi Anglong arat atum an ke la non tribal pu atum an ke bang nangcherapdunpo, pini pen ke kedanglo, sitame jongsi penap angbong latum thekthe, laso akam cheklem thekthe pulote erset prungset chesong pu nelitum. Mi October 30 arni Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong BJP asorkar atum Phuloni Circle Office kaparlo Center Dengkimo apam along BJP atum pen Tuliram Ronghang pen japonsi non tribal aphan, Bangali lapen Bihari, Marwari atum aphan patumi longle patta kipi. Porthimi akemang pu amen pen Tuliram Ronghang atum, BJP atum longle patta kipi abangke, non tribal aphan longle patta kipi abangke nelitum kechengsi abangke APHLC asong pen abangke nelitum chedon thekthe. Chedon thekthe athe abangke lahelo, Tuliram Ronghang atum abangke kachini-edet ajok, Amarsing Tisso atum kamatha thekthedet ajok, akilu keparpik ajok, Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, joklu sarpo si council kacharipon ajok non tribal atum aphanta Sixth Schedule aron ateng pen longle patta pi-un-e pu theklong ra aphi anta patumi Dengkimo apam along center along abangke non tribal atum aphan ake-ongdung non tribal atum aphan abangke Porthimi akemang pu amen pen longle patta pivaret. Laso thek-un-onglo, lapen social media along ilitum longloklo, lapen haladak kedun arat atum pusitame kamanghu dokoklo. Haladak kedun arat atum pusitame, Karbi arat atum pusitame kamanghu si anuttin pusitame amek kri-ang prup prap saidelo. Halaso thek-un-ongsi, halaso alam arju-un-ongsi, pini nelitum ladak Kopili constituency APHLC asong atum pen chepatirpi ponsi Tuliram Ronghang aphan amephi me kaiponlo. Tuliram Ronghang aphan det lapu kali, Amarsing Tisso Land and Revenue EM aphan amat pusitame nelitum pini ladak amephi abang me kaipon nangkoklo. Lason aksaksi Phuloni MLA Dorsing Ronghang aphan pusitame nelitum APHLC asong pen abangke amephi me kaipon nangkoklo. Lapen West Karbi Anglong mate Vothatlangso LAC MLA Rupsing Teron aphan pusitame nelitum pini abangke pinrem ponsi me kaipon nangkoklo. Athe laso MLA atum, laso CEM atum si Karbi apharman, Karbi arat apharman, tribal apharman karjapji atumlo, tribal aphan keraiji atumlo, setame pini arni abangke tribal aphan keraiji kali, tribal aphan kanghonji kali, Tuliram Ronghang pen non tribal aphansi longle patta pivaret. Laso apot nelitum pini pen kachesong achenglo, la non tribal aphan longle patta kipi atum aphan an penap angbong jongsi ingthanthe pulotangte erset prungset kachesong abangke Karbi Anglong angkangpi abangke amede abang pathurpo nelitum APHLC asong pen. Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahin pen Kheroni Chengbong Langsibu aklam along arnisi apharman Larchoti Hirbang chepate amei kepaman. Labangso along arotin pen bangkok lapen school, college pen bangkep kacharli abiso ejang aphan chohang pon pado. Lapen labangso amei along mei cheripon Nijang Karbi Lammet Amei ameiphu Sarsing Imbe ahin pen mei lamthe kejaipon, lake Nijang Karbi Lammet Amei kongchunbang Rupsing Teron ahin pen alohi sarpo amanpeng along hirbang pu nongnam kachethang klong ove kimi ahirbang On Teron chetongdun. Lapen ongdung hirbang pu hirbangpi atum chepatedun rinti pen mei mesen pen pachunpon. Aphrangsi nepi alam ne chinghon chenam pu athe pihum ponsi media kelang akorte ingjir do-an aphan Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen ingdeng kethom Lorchuti Hirbang Amei dak Chengbong Langsibu aklam Phelangpi alongsi paman ponlo. Kadokave bang thomkep ra hosose ahirbangpo hirbangpi atum kehir nangchepatedunlo. Ladak ketheklong abangke la bang thomkep ra hosose abangphu angbong pen ake-ongdung ke ove kimi atumsi hirjir kehir nangchepatedunlo. Lapen isi ning karong abang lalo, alanglitum amethang methang kesonse ahirjirsi kehir saide. Alanglitum komane along pen tokdam vongbong, komane along arjudam vongbong lapuson kali. Alanglitum methang methangsi kabor-i kasonse. Lasi nelitum Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen Karbi Anglong pen danglok angtan kedo a-Karbi atum aphan an setame kapachini kangtung mate kachiningriji alamthe lason helo. Ilitum a-Karbi akhei atum pini methang ajutang ajubat, methang alammet lamchong, methang alun atemo pini chetene bom. Katene bom alamthe abangke lahelo, non akai tokbor kacharli amen pen abangphutin ta bang akhei alam akisi rimdunlap. Pei po kehangni adim ta ma baba hangrong, ikneng kehangni adim ta dada baido hangrong, lahelo ilitum alammet lamchong kevir-i kecheng. Lasi nelihin pen pei aphurun atum aphan, pei aphutung atum aphansi ahokpet ning aklong pen kachiningri, Alanglitum aphan kachiningri alamthe lason helo, lam kecharli ke epei along pensi kecheng. Lapotsi osomar apai atum aphan kachiningri lahelo, abangphutin sitame emethang alam pensi than nangji, nangpei, nangpo, nang-ik, nangneng, nangpipo hai, nanglok hai, nangpunu, nangpesar, nangni, nangnipi. Laso alam abang ilitum pinine det nangji. La kali pulo tangte ilitum alammet lamchong abang ingbo bomji. Lapen hini, hako ko atomo barim si osomar aphan than nangji. Athema jongsi tomo barim, jongsi ilitum chikimo me thanthe pulote ove kimi atum pine bomji. Pini ove kimi atum aphan theklong, penang an klim osomar atum ke Hindi atomo, English atomo, Assamese atomo, lahai hui si charlirong. Lasi hako ko atomo langdam nang, ingnar lokpo pen kedang lok, nengneng atomo, lapen ke dituso atomo, teke lokpo atomo, lason dopik, chongho kaloso pen mesorongpo atomo, lahaihui kenangsot kenangsot atomo dopik, lasi lahaihui kadokave kirim kabirti abang akenangsot pusi neli pen chiningri. Lapen neli ahin pen ako kijutsi kachiningri thu abang ke, Karbi Lammet Amei along thangnat ta kelong ave tema, sitame Karbi akhei angbong ke kethenei asong ke lammet helo. Lammet adunsi jutang asong vangpo. Laso aphisi rat chari asong vangji. Athe elammet lamchong jongsi ave pulo tangte jutang jubat ta reng un-e. Lasi nelitum athe pihum ponlo, lammet helo khei achethe, jutang jubat helo khei ale, lapen kachingrum helo khei ale. Lasi neli ahin pen kadokave aphan ta chiningrilo, kevangjilang arni an abang ke lammet lamchong asai do-an along sitame nangkacherap nangkachetodunji aphan neli ahin pen chiningri pon. Kijutsi lahelo, pining asengkan, pining asengkan abang dak Langsibu aklam padolo, moning asengkan puthot Hamren kalite Vothatlangso alongsi padoji, la esonlo, lapen sonni abang ke moning asengkan 2026 aningkan ingdeng 34 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi Bhoksong rongsopi alongsi padoponji. Lasi halabangso amei, alammet ameipi along Karbi akhei do-an aphan sitame nangkacherap nangkachetodun pen nangkachetongdun aphansi neli ahin pen chiningrilo. Kacharli bangphu bangphi do-an, sai kachongdat atum do-an, lapen ke chokkamar kedo-an, contractor kedo-an, lapen ke rong rup along kedo, habe haren, rong asar rup asar, basapo, mutiar, burtemen, palok, dikon, kadokave aphan sitame neli ahin pen chiningrilo. Lasi neli lapu-ansi pachini chotlo, kardom.